dois-je conter mon aventure, ce de façon fausse, bien sûr? Ou dois-je plutôt rester quoi, coupable de mauvaise foi? Mon cher président, je vous prie, souffrez que j'imagine ici, et sans semblant de vérité, ce qui aurait pu se passer. Car la maîtresse de séant, séant, quelle chance manant, aurait bien pu croiser ma vie avant que je ne sois décrépit. Sans faux semblant, je pense que j'aurais pu jouer à l'amoureux de cette fausse socialiste, la faire figurer sur ma liste. J'aurais avec fausse façon de faux puceaux qu'étant le son, peut-être éveillé l'intérêt par ma fausse virginité. Sans remords de faux sentiments, j'aurais pu devenir l'amant en véritable imitation de simili faux étalons. Faux étalons, fausse posture, fausse innocence, pieds au mur, fausse peur et faux intérêt, fausse érection de pharmacopée, faux émoi devant le point G, faux témoin de félicité, avec un sexe ne devant rien à la trompe d'éléphant. Disant tenir fausse chandelle et faux débutant en dentelle, j'aurais alors dissimulé par Viagra être stimulé. Fausse verge, fausse raideur, fausse fièvre et fausses ardeurs, dopages artificiels menant à faux septième ciel. La seule chose un peu vécue dans cette histoire de faux cul, et contre laquelle on ne peut rester de marbre et pas qu'un peu, c'est mon penchant pour la donzelle, bien qu'elle m'ait coupé les ailes quand amoureuse elle tomba du prince de Nagiboxa. En l'occurrence, ces gays-là fit alors un sacré faux pas, et faux amis me fit faux bon, me rendant alors furibond. Mais ce serait vraiment mentir, par omission de ne pas dire que j'éprouve de la hauteur lorsque je vois mon successeur.